for my waist all here like this now dey bring pus. And anytime wey if I dey scratch am or dey burst am, na water dey comot. So anywhere the water touch now, e dey extend. Right, my people, is your boy Prince Will Be. It's another new day for a new matter. Omo, this young man actually chatted me up. He say he's going through pains, he's going through a lot. That he's regretting his action, that he need help. That he want to say his problem out to the public so they can help him. That is why I came, so we can hear from him and see how we can help him through our medium. So, young man, don't tell us your name, just go straight to the point. What do you say is the problem? I know you have told me already, but still tell my audience, let them hear from you. I be dey work for hotel before, actually. So, e get some kind time, my oga just fire me, just like that. So, I no come get work. So, I come dey stay for house, and I get pikin. So, I no fit meet up again. So, one day, I see one of my friend when I dey find work. Him dey work for mortuary. So, I come ask am. Me, my mind no say na mortuary work, but I just ask am say whether him get work for me. Him say the only work wey dey na the work wey him dey do o. And that my work now na 30,000 dem dey pay me. So him come dey tell me say if I fit work, make I go the nearest side go work. Dem side workers no dey, and na 50,000. And I gat to work before I go fit feed my family. I no have no option, so I say make I follow. Sorry, sorry. The place dey pain you. Yes, sir. Sorry. Say make I follow am do this work. So now he say go do this work. I come dey work. But while I dey work, it's like my calculation for the house, e no dey work out for that 50,000. So I go back to am because na him put me. I go back to am to go tell am say like that work too, I no go fit again. Make I for change am to another work. He come tell me say how me I go tell am say I no dey see money for this the same work. So I come say I no dey see money o, na the same thing wey we dey watch now we dey see o. I be a part of the people wey dey come pay dem people wey go watch, maintain am, wey we dey get. That fee sef, our oga dey cut him own. So how he come use say dey do him own? He come tell me say see I be o, see I be o. So wetin he tell me na, he tell me say him dey sell, him dey reserve water dey sell. I come tell am say okay, if how much for that thing? He say na 70,000, 80,000, 90,000. Some people dey even dey buy am 100,000. I come say but him don get experience for the work. That thing no get him for. Him tell me say he no get. Say na how him use take dey chop, and I dey see am, him dey manage him life. Ah. Sorry, sorry. The place dey pain you like this. Yes, sir. So I come dey follow am dey do the business. So abeg o, make una help me o. I dey follow am dey do this business now. E get one day when I go sell one two Ragolis give one of my customer. So this man come back with this water say me wetin dey, as in, he no just allow me explain. The next thing when I see, he just pour me with the water. Talk say this since when I give am this water, he no get rest of mind. As in talk blah blah blah. I come like, why this thing wan even come make my oga dem come hear wetin we dey do? So I come gat to come now, me come beg am join, make him for go, make the matter for no cast for the working place, for the mortuary wey we dey work. That man come go. So since then, after 2 weeks time, I dey experience that place when him pour water for my body now, for my waist all here like this now, dey bring pus. And anytime if I dey scratch am or dey burst am, na water dey comot. So anywhere the water touch now, e dey extend now. So the water wey he pour na for your private side? No, he just pour am for my waist like this. As I dey talk to you like this now, all my leg dem now don scatter. My body now dey bring worm. So like this now, my woman sef don leave me. I no know how I go do. Abeg, make una help me. Today sef na house I dey. I no know how I wan use take chop. I no know how I wan use take manage. My elder brother now even come sef take my pikin go. Abeg, abeg, I dey suffer. Abeg, abeg. No, you say the other work wey you dey work, Yes, sir. Dem sack you. Wetin happen make dem sack you? The oga, the man just tell me say he no want me for the working place again. Say I too dey come late. No, but I no be always I dey go late. I try talk to am, he no understand me, and he say fire me. So now as him fire you, now you take go meet this your friend wey come introduce you to this mortuary work. Yes, sir. Sorry. Yes, sir. So as how many years wey now you don work this mortuary work? 4 years, sir. 4 years. Yes, sir. So inside this 4 years, then you say the salary na 50,000. 50,000. But why you no fit manage that 50,000 come make you go extra length again? Oga, na the credit dem, the family wey I dey feed na. How many, you say your family? How many, you don born children? How many? Na two children with my wife. But you sef see am for this na the economic na e just make me go meet am. But I no understand wetin dey happen. But wait, before you know, normal you say una dey wash the dead body. Normal na Yes. The way dem dey wash plate na so, the way dem dey baff. Yes. But why e come result like this? Oga, me I no know because even I for say make you show us this thing, but e dey against our community standard now for you to come show us your private. Yes, sir. If not, I for like make my audience for see this thing. Oga. So now how the place, how the thing dey do you? Oga, na that day dey inch me, dey pain me. Jesus. All my body don scatter. Like this, I need Why you come tie wrapper? I go tie wrapper so that space go dey. So now you no dey fit. For comot. You no dey fit wear trouser. No, sir. Yes, sir. How long now this thing don do you? E don dey go 6 months, sir. Na house now I dey sit down. So 6 months. Yes, sir. My body now dey bring worm. But all this your friend, that your friend wey dey work with you now, as this thing reach you now, him no know about this thing. When I don try to tell am, him say me, he no know wetin me I dey try tell am. Say him make I look am, say him still dey the way him dey. Say he no know wetin me I dey try tell am. Now because of the matter now, him sef now don give me chance. Carry him woman comot for the house when him dey go rent another house. I just tire like this. So wait, all this while wey you dey sell the dead body water, wey you dey sell am dey give this your customers. Oga. Your oga no know about this one. Ah, oga no know. Oga no know. So only you just dey do am codedly. Yes, sir. Yes, sir. So wait, how you say him tell you say him dey get sometimes the water him dey sell am 70, 80, 90, some 100, but you as you start the business, you see am like that. When I start the business, him give me customer like him one man, one Calabar man. I no wan call him. One man and two, one woman wey dey sell, na him carry come. Na those people I dey sell. Na those people still go bring. But you get idea wetin dem dey carry the water dey do? Oga, that my guy say man just sell, man no ask question. So I no ask. But first, when you go start the thing, na him no tell you say e go result like this. But normally, when una dey wash, the water no dey reach una wey now the thing come result. E dey touch us, e dey touch us. Na be wetin me sef I no dey understand. E dey touch us. Anybody wey dey work for there, e go must touch you. But sha, you don use bad intention. Now see the result. Oga, abeg, una help me. Now make the Bible say, "Be contented with what you have." I wish you were contented. All this wouldn't have happened. Abeg, abeg. Eh? You weren't contented with the little you have. I wish you are able to manage that little now. You wouldn't have been going through this pain. So how far, which kind medical prescription you don waka? Which kind help you don seek for? Oga, the doctor wey see this thing first say man comot from hospital. I no know whether na die I go soon die after now, oga, abeg. So dem say no, dem no fit treat am. No. No remedy. No. You never go church or anything. I go go church, then I no fit go church only me na. But now who dey take care of you now? For this two guy time, who dey take care of you? My woman sef don leave me. Na only me and my pikin. My brother sef dey come see me once once. This thing serious. I for like make my audience see this thing mainly. Well, my people, we have heard from this young man. He's going through a lot. Really going through a lot. Camera, please take this thing well. Try and video it well. He's going through pains. From his voice, you can hear it. He said he was working in a restaurant, abi hotel. Yes, hotel. But he was fired. Due to that, he had to find new way to survive. Because we know as the country be, if you no work, you no go chop. Man must work. So when he look, na mortuary work na dey. He no get choice, he gat accept am. But as he accept the work now, say the pay na just 50,000. 50,000, and he get family, children, house rent to pay, bills to pay, enough of bills to meet up. He no know as he wan do. He come go meet that him friend. Him friend come tell am the own coded business wey he dey do inside, say na the water he dey sell. Omo, things dey happen o. Say na the water he dey sell, and inside that one he dey get him own shoppings. Now my man come take start him own. As he dey sell, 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 on this fateful day now, dem say 99 days for the thief, one day for the owner. There is judgment for everything that you do. Any bad thing you do always have his day that it will pay you back. Normal way wey he dey sell the water now, this fateful day, he don sell give him customer. Now the customer bring back the water with the anger, carry am pour am. Now he dey go through pain, place dey rotten. He no fit wear trouser again. So I really don't know what to say about this whole thing. So, young man, what I would say is, you have to pray to God. I wish you were contented with what you have, all this wouldn't have happened. So, You should learn. So please, abeg, una help me o. My audience out there, we have heard from him. He's going through pains. You can see the fly disturbing. Place even smell itself. I'm just enduring. So please drop your comment on the comment section. What do you think this young man should do? What kind of help, what kind of remedy can you offer or prescribe for him? Just say it on the comment section. Let's see how we can help him. So, young man, just be on the comment section, scrolling through. You see some comments that will drop advice and ways that you can help yourself. And I would say you should try and find a Bible believing church to go, so at least they can pray for you and find way that they can help you. So don't forget to like, share and comment, drop your comment below in the comment section. Thank you.